Het is. Maar wij! Maar mij! Omdat ik een kat anders kat. Het is nu la. Het is nu la. Omdat ik een prachtkare. Omdat ik een na. Nee, dan. Omdat ik een leek als er om me ook die verhaal aan mijn kara. Omdat ik een soort kwijt. Kate, ik kom maar. Akkuma, nei. Hennar er þetta. Sjá hana. Hún er svo lítil að þið sjá hana ekki. Ég held að ég fara. Ná. Hún fór upp. Lukka. Ái. Nei, herðu nú mig. Nú far ég að fara út. Snúla er alltaf. Aldrei kyrr. Hann er eins og flush. Ef þið veit ekki hvað ég á við. Snulla, dulla. Þið herðu. Vá, hún fer alltaf inn eða ég fer út. Í, ái. Snulla, allavega velja annað kort. Vera úti, æ. Og hérna er pabbi minn. Nú verður þið herði. Pabbi, snulla. Snulla. Ó, þarna er hún. Hún er hérna. Hérna er hún. Hún er hérna. Upp í rúmi. Upp í rúminu mínu. Hún er upp í rúminu mínu. Hún er oft upp í rúmi. Í guðuna bænum snúla. Getur aldrei verið kyrr. Snúla getur aldrei verið kyrr. Hún fer alltaf að hlaupa í burtu. Snúla, viltu koma einhver undir eins? Bá. Snúla. Ok. Æ, ég lendi einu. Ég lendi að loka. Á, my foot. Lendi að loka hurðinni. Og nú ætlum ég að fara með hann henni. Ó, ok. Á. Ái. Hægin. Snúla. Í alvöru talað. Fartu endilega að hlaupa alltaf í burtu að ég er að taka vídeo að þér. Snúla. Á. Þetta. Þetta er snúla. Fyrir. Og að koma hún í mjúk. Hún er svo salt. Má sjá þig. Má hvað þú er svo mikið prinsessa. Hún fór niður. Næs. Það far ég að fara niður. Á. Átt. Það far ég að fara niður. Átt. Hvað er hún? Ó, hérna. Hérna er hún. Snúla. Snúla. Hæ. Kss, kss. Hæ. Ertu út í glugga? Hún er alltaf út í glugga. Hún finnst gaman að vera í... Er þetta, hvað lefstu þarna? Snúla, hvað lefstu þarna? Ég er mikið drasl. Snúla. Kss, kss. Hvað varst að prakkarast þarna, Dúla? Á, mikið sól! Nú að sjá þig.
Af hverju viltu vera út í klukkan eða svona mikið sól? Svona? Æ, komdu hérna. Nei, hefðu, horfðu á mig. Vá, hvað þú ert svo sætt. Er það halda fund eða? Ég að grínast. Þú ert örugglega að halda fund. Ég held það. Ég held að þú ert að taka fund. Herðu. Æ, ég held að hún vill ekki tala við mig lengur. Svo þetta er Snúlla, þetta er kissa mín og já. Bye. Æ, þú varst bara svo krútt.